Nak bujang nan rancak rupo, elok baso coba ya budi. Jikolah siap berumah tanggo, lahir jobatin tanggungan diri. Hidup berumah tanggo nak, bukan untuk sehari dua. Dahulu awak anak buah, tunduk kabake ibu bapak. Kini menjadi tampuk tangkai, kumandan di rumah tanggo. Biasanya tangan di bawah menampuang minta dibari. Tiba-tiba, kini tangan di atas menjadi pihak nan membari. Dahulu orang menyebut awak anak remaja, kinilah tiba orang sultan baimbawan. Salarik salamunang kona, kurenah jutarati, kok bajalan malasau-lasau, malangkah badongkak-dongkak, garah kudo basamperehan. Kinilah mengecek mulai maagak-agak, basopan santun coba adab. Supaya rukun berumah tanggo, na aman laki bini, banyak caronan kaditampuah, balarang bapantangan. Paling sakit dek perempuan nak, kalau dirinya dibanding-bandingkan. Baa dek urang segala rancak, kami memakai jumalaga, mulai tahu rasubana. Kalau bukan bataruh tarang, tapi memuji orang di adoannya, itu nan pantang dek padusi. Jauhi tu nak kandung, bungkuh rasio rumah tanggo arek-arek. Barek beban laki-laki kona, nan barek wajib dipikul, nan ringan wajib dicinjang.